Tuh kucingnya kabur tuh, kucingnya kabur tuh. Wus. Wus. Itu namanya apa, Zahra? Namanya apa? Bola. Bola apa? Stress ball apa? Buah ini. Buah apa? Buah semangka. Buah apa?